Hatene ita-nia kafé ho di'ak sei lori mudansa ne'ebé di'ak liu. Ita-nia híbridu de'it Timor. Cocamau hahú projetu reabilitasaun kafé iha tinan 2019. Membru barak simu ona koñesimentu. Nune'e ai-hun aas sira menus ona, no agora iha to'os kafé barak halo reabilitasaun ona. No mós fatin barak iha terras no viveirus fatin. Kafé mós fun, osan fun tama ona. Poda sai fun, sari nia sai buras, i nia musan sai pokar, i sai nia kualidade mós di'ak. Hun rua ida ka tolu ida, kohe oan ne'e lakon ona. Ne'e para merkadu internasionál mós dehan katak kafé Timor-Leste. Agora, kafé Timor naturalmente orgániku no úniku iha mundu. Tinan kotuk ami hetan hanesan 500, 600, agora foin daudauk ne'e mak balu hetan to'o 1000, 1000 resin, foin daudauk tinan. Se ema sira be eskola mak bele hatene buat hanesan téknika hanesan ne'e, mas ami mós hanesan kontente tanba mai hanorin ami sai matenek no hatene buat sira hanesan ne'e. Maibé, la'ós buat hotu di'ak de'it. Tinan ida-ne'e menus tiha, tanba klima Maubisse ne'e hanesan tinan ida foin daudauk ne'e, ne'e udan sedu fali, Setembru udan tiha. Haree, ida-ne'e ita bele rezolve oinsá. Tanba ita kuda foun, maibé moras ataka. Agora ne'e balu iha fuan barak, balu ladún barak. Iha rekizitus oioin atu kuda kafé oan ne'ebé di'ak. Ita foti fini husi kafé ne'ebé buras. Rai iha nutrisaun natoon. Oinsá ho tempu klima. Udan ladún ka maka'as liu. Kondisaun balu difisil atu muda, maibé buka hatene mak importante liu. Karik bele halo buat ruma tan. Ohin loron, Nelson husi Parsik bá vizita Quinta Portugal. Ida-ne'e Sentru Peskiza no Formasaun Agrofloresta. Nelson entrega kafé tahan Cocamau nian. Ita atu halo peskiza ba variedade kafé, para ita atu deteta variedade kafé ne'ebé maka reziste iha Maubisse. E maioria ita hatene maka arábika, maibé ita-nia to'os-na'in sira fó naran ho arábika ida naran moka. Ida-ne'e oportunidade di'ak ida para atu hatene loloos variedade saida maka ita iha Timor no reziste maka'as, atu nune'e ita bele promove variedade sira-ne'e ba iha ita-nia kafekultór sira atu bele dezenvolve di'ak liután. Iha tempu hanesan, peskizadora na'in-rua bá iha to'os Maun-Lete. Ida-ne'e Eduardo nia to'os kafé. Ha'u ho kolega ne'e husi Diresaun Peskiza, husi Ministériu Agrikultura. Objetivu mai ne'e hanesan atu rekolla kafé ferrugem, iha kafé hun ne'ebé maka rezisténsia ba moras ferrugem. Ne'ebé hodi ami mai ba atu be rekolla nia be sanak, nia fuan ho be tahan balu. Ferrugem mak moras ida ne'ebé kauza tahan maran no halo kinur ho metan no ikus mai hamate. Sira sei halo peskiza iha Portugal, atu hatene kafé hun ida-ne'e iha rezisténsia Ferrugium kafé ka lae. Eduardo proteje to'os kafé ne'e no la tesi, tanba iha istória. Primeira vez ne'e kafé Maubisse, kafé laiha, kafé iha Ermera. Inan-avó sira uluk ba, balu ba bisnis, balu ba ne'e hanesan buka kolega, buka ba bisnis ne'ebá mak sira hada kafé ne'e modelu oin seluk hela, ne'ebé sira natoon ne'e mak pandu hela, mais balu subar, lori mai. Hahú husi ne'e, Maubisse mós sai fatin prodús kafé. To'os kafé ne'e iha ninia úniku rasik. Tempu bailoron mós nia mahon nafatin hanesan. La, nia rezisténsia maka'as. Balu Ferrugium kona ne'e nia tahan maran hotu, mas ida-ne'e lae, ne'e haree kona mas nia tahan sei. Ita haree sei matak di'ak hanesan ne'e. Iha protesaun. Sei rezisténsia hanesan ne'e. Sira la'o hale'u to'os balu atu rekolla sanak no tahan. Só sente kontente tanba kafé laran kabe mós, to'os na'in hadi'a halo didi'ak. Sira halo reabilitasaun mós moris di'ak. Kuaze nasaun hotu-hotu problema Ferrugium. Balu kafé mate hotu ne'e. Antes problema ne'e atu mosu mai ami-nia nasaun, ami mós tenke ser prepara an para bele salva ami-nia ai-horis kafé, liuliu kafé, liuliu ba moras Ferrugium ida-ne'e. Tanba Timor-Leste kafé mak importante loos. Entaun, tipu kafé saida mak Cocamau prodús no iha rezisténsia ka lae? Koñesimentu mak importante. Membru husi Manolete vizita Dili. Sei iha prosesu saida atu to'o iha merkadu? Ohin, nu'udar loron prosesamentu ba Manolete nia kafé musan. Primeiru, kafé musan hatama ba mákina boot. Depois, hasai fo'er no nia kulit. Kafé musan sei hafahe tuir ninia todan. Ikus hatama ba saku tuir nia medida. Modelu hanesan buat milagre ida. Hanesan buat fundu mós ami mai foin aprende ne'e, ami bele ba implementa fali ami-nia fatin. Ami bele kompete, bele haree ho matan, hanesan maka ita-nia kafé ne'e bele prosesu, tinan oin mai ami halo prosesu ne'ebé mak di'ak liu fali tan. Mak ita dulas hotu, ita sei haruka ema hili tan. Ita-nia prioridade mak ne'e, mana mak ne'e, ne'ebé ita ema ezije liu mak ita kualidade kafé ne'e. Ami-nia hanesan sujestaun ka be husu ba ita-boot sira mantein nafatin, ne'e ka. Hanesan fó hanorin ba ita-boot sira-nia membru para kualidade kafé ne'e bele di'ak nafatin. Importante liu mak hanesan maun sira labele budu ne'e mak. Hanesan kuti buli matak de'it, depois mai budu, tasak mak foin dulas. Ema koko mak foin hatene, ai, kafé ne'e sabór ladún di'ak. Barak mak komesa hatene ona, por ezemplu, hanesan Lobibu sira-ne'e, sira komesa ne'e matenek kona 14 Julho, nia hanesan organiza di'ak, ne'ebé sira-nia kafé mós ita mai di'ak. Erdau Tuba, 14 João ka. Ne'ebé imi mós, imi grupu foun, maibé imi mós tenke servisu para. Depois, sira bá vizita loja kafé ne'ebé fa'an kafé Cocamau. Ida-ne'e jere husi Parsik. Kliente iha kafetaria husu sira. Maubisse, Maubisse. Kafé. To'os na'in. Parabéns. É, betul. Kapás. Be bá até fali mak kafé tau fali bá, ya. Ida-ne'e mak foin tau. Ida-ne'e mak kafé loos. Ne'e bee manas. Se bee manas tenke hambokan tiha lai. Iha ne'e ami tau kafé 15 gramas. Ai, morin. Ne'e morin, morin. Ne'e mak ita-nia kafé, ita-nia kafé rasik. Wah, midar. Kafé ita-nian duni. Ita bele transfer ba Spain, mas ita mós iha loja ita-nian kedas. Ita mós bele hetan benefísiu di'ak. Ita bele fa'an ba rai-li'ur, ita-nian mós ema hemu hela, ita bele osan mai cover ita-nian. Ita-nian bele moris di'ak. Rezultadu peskiza kafé to'o ona iha Maubisse. Variedade ida ne'ebé maka durante ne'e ita foti tahan sanak haruka ona ba Portugal ho Fransa, ida-ne'e maka naran híbrido de Timor. Aban-bainrua maun sira dezenvolve di'ak tan para fini ne'e bele la'o di'ak. Kafé ne'ebé halibur husi fatin haat, hotu-hotu nu'udar híbrido de Timor. Variedade ne'ebé koñesidu iha rezisténsia maka'as ba ferrujen iha kafé. Ne'e kruzamentu arábika no robusta mak rezisténsia ba moras. Agradese tanba avó sira, sira la hatene kafé, mas sira hanesan ai ida-ne'e modelu di'ak, fuan di'ak, sira lori mai bibit no kuda iha Maubisse, to'o tempu kafé parek iha Maubisse. Naran ne'e bele moris iha nasaun, nasaun mós bele koñese Timor, ami mós bele koñese ami-nia fatin sira hanesan. Uluk kafé menus, agora ami mós bele esforsu, ami bele aumenta kafé sai barak liután iha Maubisse. No ami krobo man leta. Dezde tinan 2002, Kokamau iha membru uma-kain 30. Agora, aumenta barak to'o 800 resin. Produtu kafé hanesan rikusoin Timor ninian. Se to'os-na'in ida nia kafé iha plantasaun ne'e barak. Entaun nia labele hadi'a hotu, tanba nia forsa la to'o. Importante ne'e mak ita hanesan apoiu malu servisu. Komunidade bele mós grupu, joven ba joven ba hanorin, hanorin dehan oinsá atu servisu. Uluk, João nia to'os kafé ne'ebé foin poda barak, seidauk hetan fuan. Maibé, agora hetan kafé fuan tasak barak. Funan mutin mai fali hanesan baibain. Ita poda tiha ona, tinan barak, kafé fó han na'in, maibé na'in la fó han. Ne'e agora ne'e ita komesa, ita fó han fali kafé. Para nia hodi, nia tahan ne'e hodi fila an, di'ak tahan bela, no digi no mós sai mean, produsaun ne'e atu aumenta sa'e fila fali. Aban-bainrua ami hanesan katuas sira. Destinu to'o mate, rai hela ne'e riku kafé ne'ebá, serasaun foun ba aban-bainrua. To'os-na'in ne'e, nia prinsípiu ne'e maka hanesan defende ba kafé, hadi'a kafé sei di'ak liu. Kafé mak espesiál ba ita-nia moris, ba rikusoin Timor. Kafé mak hanesan ita-nia doben, ne'e ita-nia kabun ne'e. Kafé mak iha ami-nia moris, ami hadi'a, hadi'a di'ak hodi buka osan. Kafé moris ho ita, hakat ho ita ba oin. Horon took. Morin ka lae? Morin. Morin.